la página. Cuando le mandé la foto esta, salieron estos dos sellos. Me dijeron, mira, con 20%, con 20%. Yo fui y me dijo, hay un montón de cosas. La capota, las 4 puertas, la capota dice que es el límite, los 5 aros, la respuesta nunca se usó. Y vienen, ellos me dijeron, hay que ver que los aros, me dijeron, hay 2 aros que tienen los boquetitos de los tapones. Entonces, fue que me explicaron lo del puntito aquel. Ajá, ¿qué significa el puntito? Que cuando iban a hacer, ellos pidieron 1000 CJ5 25 aniversario para el 79, pero cuando iban a pintar más nada otro con eso. Que se estrene casi. ¿Es Huelvia?
no tanto, fíjate, costo 15 pesos y te viene tomando bien. Y no tiene que usar la manguera, no te cotecha por una manguera. residencial y comercial, así como renta de madera, venta de agregados y equipo de construcción. De Johnny Crespo Miranda, 939-323-9 y camiones. Distribuidores de pinturas americanos y baraneses, con la atención de Peter Roth, la carretera que lo hizo. Se puede, aquí lo vendió 90.